Shalom les amis, j'aimerais vous partager une prière qui m'a été d'un grand secours lorsque j'en avais besoin et qu'il est toujours puisque c'est une prière que l'on peut utiliser en toutes circonstances. Donc c'est une prière que j'ai conçue à partir de plusieurs prières et surtout à partir de paroles bibliques. Et donc cette prière m'a aidé principalement à un moment où j'étais vraiment bouleversée. Il est arrivé que j'ai été accusée à tort par des personnes. J'étais dans une église où j'étais chantre et j'avais sympathisé avec une sœur et je lui avais partagé mon ressenti par rapport à certaines situations qui impliquaient des frères et des sœurs. Ce n'était nullement pour critiquer ces personnes, mais c'était juste pour lui partager le ressenti que j'avais. Et cette sœur est allée répéter ce que je lui avais raconté au pasteur. Et le pasteur m'a réprimandé et m'a humilié devant tout le monde. Et, euh, et je me suis sentie vraiment trahie, honteuse et surtout je me suis sentie vraiment atteinte dans mon intégrité parce que pour moi ça n'avait pas lieu d'être. Ce que j'avais raconté à cette sœur était personnel et ce n'était pas du tout pour critiquer qui que ce soit ou pour nuire à qui que ce soit. Et cela s'est passé en fin de journée, au moment où le temps de prière se terminait. Et je suis rentrée chez moi, la mort dans l'âme. J'étais vraiment bouleversée. Ma tête était vraiment prête à éclater. Et ce soir-là, j'ai pas beaucoup dormi. J'ai eu beaucoup de mal à me calmer, beaucoup de mal à trouver le sommeil. Et le lendemain, j'ai pris cette prière. Il m'est venu à l'esprit de prendre cette prière et de la réciter. Et comme par enchantement, tout ce malaise que j'avais a disparu. J'ai eu la paix dans mon cœur. Je me suis sentie vraiment calmée, vraiment apaisée et surtout déculpabilisée. Par l'intermédiaire de cette prière, Dieu m'a donné la paix. Dieu m'a réalignée avec qui j'étais. Et vraiment, je suis reconnaissante au Seigneur pour cette prière, pour ces paroles qui viennent de la Bible. Donc je vous partage cette prière en espérant qu'elle va vous bénir, qu'elle va vous faire du bien. Écoutez-la ou imprimez-la puisque je la mettrai dans le descriptif et faites-en votre prière, que ce soit votre cri vers Dieu. Voilà. Béni sois-tu d'éternité en éternité, Éternel, Dieu de notre ancêtre Israël. À toi, Éternel, sont la grandeur, la puissance et la splendeur, l'éternité et la gloire, car tout ce qui est dans le ciel et sur la terre t'appartient. À toi, Éternel, sont le règne et l'autorité suprême. C'est de toi que viennent la richesse et l'honneur.
C'est toi qui domines sur tout. C'est dans ta main que sont la force et la puissance, et c'est ta main qui a le pouvoir de tout agrandir et de tout fortifier. Maintenant, notre Dieu, nous te louons et nous célébrons ton nom glorieux. Lève-toi, Éternel, et que tes ennemis soient dispersés, que ceux qui te haïssent fuient devant ta face. Dans le mauvais jour, je revais toutes les armes de Dieu, afin de tenir ferme contre toutes les ruses du diable. Je choisis de revêtir la ceinture de vérité. Je renonce à chercher des raccourcis en pratiquant le mensonge ou la fausseté dans le nom de Jésus. Je prends la cuirasse de la justice et je rejette tout sentiment de culpabilité au nom de Jésus. Je rejette toute tentative de l'ennemi de me faire vivre dans la culpabilité par rapport à ma vie passée, car je reconnais que Jésus a été condamné afin que je sois déclarée innocente devant Dieu. Je révoque toute parole de condamnation prononcée contre moi au nom de Jésus. Parce que je suis justifiée, je renonce au désir de vengeance personnelle, car il a dit dans sa parole, « À moi la vengeance, à moi la rétribution. » Je reconnais que chaque fois que j'essaierai de me faire justice, je ne pourrai plus invoquer le Seigneur comme étant celui qui me fait justice. Je prends le zèle de l'Éternel pour chaussure à mes pieds. Je rejette la paresse, la lourdeur et toute forme d'apitoiement et de repli sur moi-même au nom de Jésus. Je refuse de laisser la détresse m'empêcher de continuer de servir au nom de Jésus. Je refuse de faire de la détresse l'objet de ma méditation et de toute mon attention au nom de Jésus. Par la grâce de Dieu, je reste focalisée, passionnée pour Dieu et déterminée à réussir au nom de Jésus. Par-dessus tout, je prends le bouclier de la foi en Jésus-Christ par lequel j'éteins tous les traits enflammés du doute, de l'inquiétude, de la peur, des traits enflammés de l'indécision et du manque de confiance dans le nom de Jésus. Je confesse que ma foi ne sera pas ébranlée au nom de Jésus. Le Seigneur, à cause de sa bonté, de sa fidélité, me fait entrer dans le repos de la foi. Par le casque du salut que je revais sur ma tête, je confesse que mes pensées sont protégées de toute forme d'errance et d'intrusion démoniaque au nom de Jésus. Je renverse les forteresses dressées par l'ennemi pour contrôler mes pensées dans le nom de Jésus. C'est pourquoi, par la puissance du Saint-Esprit, je fais prisonnière toute pensée pour l'amener à l'obéissance au Christ au nom de Jésus. Je confesse qu'au reste, ce qui est pur, ce qui est vrai, ce qui est honorable, ce qui est juste, ce qui est vertueux est digne de louange. Ce qui mérite l'approbation divine est désormais l'objet de mes pensées au nom de Jésus. Je prends enfin l'épée de l'Esprit qui est la parole de Dieu pour détruire toutes les armes du malin utilisées contre moi au nom de Jésus. La parole de Dieu dans ma bouche est vivante et efficace. L'herbe sèche, la fleur tombe, mais la parole de notre Dieu subsiste éternellement. Comme la pluie et la neige descendent des cieux et n'y retournent pas sans avoir arrosé, fécondé la terre et fait germer les plantes sans avoir donné de la semence au semeur et du pain à celui qui mange, ainsi en est-il de ma parole qui sort de ma bouche. Elle ne retourne pas à moi sans effet, sans avoir exécuté ma volonté et accompli mes desseins. Ainsi parle l'Éternel. La vérité sort de ma bouche et ma parole ne sera point révoquée. En l'Éternel seul réside la justice et la force. Par l'Éternel seront justifiés et glorifiés tous les descendants d'Israël. En tant que postérité d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, Israël, Dieu me donne de la rosée du ciel et de la graisse de la terre, du blé et du vin en abondance. Les peuples me sont soumis et les nations se prosternent devant moi. Maudit soit quiconque me maudira, béni soit quiconque me bénira. L'Éternel me donne la terre sur laquelle je suis couché. Il me l'a donnée à moi et à ma postérité.
L'Éternel Dieu dit que je sortirai avec joie et que je serai conduite en paix. Les montagnes et les collines éclateront d'allégresse devant moi, et tous les arbres de la campagne battront des mains. Au lieu de l'épine s'élèvera le cyprès, au lieu de la ronce croîtra le myrte, et ce sera pour l'Éternel une gloire, un monument perpétuel, impérissable. Tu m'instruis pour mon bien, tu me conduis dans la voie que je dois suivre. Tu es mon serviteur, je te choisis et ne te rejette point. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu, je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante, dit l'Éternel. Voici, ils seront confondus, ils seront couverts de honte, tous ceux qui sont irrités contre moi, ils seront réduits à rien, ils périront, ceux qui disputent contre moi. Tu les chercheras, et tu ne les trouveras plus. Ceux qui te cherchaient querelle, ils seront réduits à rien, réduits au néant, ceux qui te faisaient la guerre. Car je suis l'Éternel ton Dieu, qui fortifie ta droite, qui te dit ne crains rien. Je viens à ton secours. Voici, tu fais de moi un traîneau aigu, tout neuf, garni de pointes. J'écraserai et je broierai les montagnes, et je rendrai les collines semblables à de la balle. Je les vannerai, et le vent les emportera, et un tourbillon les dispersera. L'Éternel fait jaillir des fleuves sur les collines, et des sources au milieu des vallées. Il change le désert en étang, et la terre en courant d'eau. Il met dans le désert le cèdre, l'acacia, le myrte et l'olivier. Il met dans les lieux stériles le cyprès, l'orme et le buis, tous ensemble. Moi, l'Éternel, je les exaucerai. Moi, le Dieu d'Israël, je ne les abandonnerai pas. Ainsi parle l'Éternel qui t'a créé, celui qui t'a formé, ô ma fille. Ne crains rien, car je te rachète. Je t'appelle par ton nom. Tu es à moi. Si tu traverses les eaux, je serai avec toi. Et les fleuves, ils ne te submergeront point. Si tu marches dans le feu, tu ne te brûleras pas, et la flamme ne t'embrasera pas. Car je suis l'Éternel ton Dieu, le Saint d'Israël, ton Sauveur. Ne pense plus aux événements passés, et ne considère plus ce qui est ancien. Voici l'Éternel ton Dieu va faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Il mettra un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude pour abreuver son peuple, son élu. C'est moi qui efface tes transgressions pour l'amour de moi, dit l'Éternel, et je ne me souviendrai plus de tes péchés. Tu répands des eaux sur le sol altéré et des ruisseaux sur la terre desséchée. Tu répands ton esprit sur ma race et ta bénédiction sur mes rejetons. Ils pousseront comme au milieu de l'herbe, comme les saules près des courants d'eau. Je me confie en l'Éternel et j'hérite le pays et je possède sa montagne sainte. Il me guérit, il me sert de guide, il me console, moi et ceux qui pleurent avec moi. Il met la louange sur mes lèvres. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toute espèce de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par 10 milliers dans nos campagnes. Je suis béni dans la ville et je suis béni dans les champs. Le fruit de mes entrailles, le fruit de mon sol, le fruit de mes troupeaux, les portées de mon gros et de mon menu bétail, toutes ces choses sont bénies. Ma corbeille et ma huche sont bénies. Je suis béni à mon arrivée et je suis béni à mon départ. L'Éternel me donne la victoire sur mes ennemis qui s'élèvent contre moi. Ils sortent contre moi par un seul chemin et ils s'enfuient devant moi par 7 chemins. L'Éternel ordonne à la bénédiction d'être avec moi dans mes greniers et dans toutes mes entreprises. Il me bénit dans le pays que l'Éternel mon Dieu me donne. Je serai pour l'Éternel un peuple saint, comme il me l'a juré, lorsque j'observerai les commandements de l'Éternel mon Dieu et que je marcherai dans ses voies. Je marche dans les voies de Dieu et j'observe ses commandements, ses lois et ses ordonnances, afin que je vive et que je me multiplie et que l'Éternel mon Dieu me bénisse dans le pays dont je vais entrer en possession.
L'Éternel, mon Dieu, marchera lui-même devant moi, il détruira ces nations devant moi, et je m'en rendrai maître. Et Dieu peut me combler de toutes sortes de grâces, afin que, possédant toujours en toutes choses de quoi satisfaire à tous mes besoins, j'ai encore en abondance pour toute bonne œuvre, selon qu'il est écrit, il a fait des largesses, il a donné aux indigents, sa justice subsiste à jamais. Celui qui fournit de la semence au semeur et du pain pour sa nourriture me fournira et me multipliera la semence, et il augmentera les fruits de ma justice. Je serai de la sorte enrichi à tous égards, pour toute espèce de libéralité qui feront offrir à Dieu des actions de grâce. Car il a fermé les verrous de mes portes, il bénit mes fils au milieu de moi. Il rend la paix à mon territoire, il me rassasie du meilleur froment. Il envoie ses ordres sur la terre, sa parole court avec vitesse. Il donne la neige comme de la laine, il répand la gelée blanche comme de la cendre. Il lance sa glace par morceaux. Qui peut résister devant son froid? Il envoie sa parole et il les fond. Il fait souffler son vent et les eaux coulent. Il révèle sa parole à sa bien-aimée, ses prescriptions et ses jugements à sa fille. La bénédiction de l'Éternel repose sur tous mes biens, que ce soit à la maison ou au champ. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, et il ne la fait suivre d'aucun chagrin. Élargis l'espace de ta tente, qu'on déploie les couvertures de ta demeure. Ne retiens pas, allonge tes cordages et affermis tes pieux, car tu te répandras à droite et à gauche. Ta postérité envahira des nations et peuplera des villes désertes. Ne crains pas, car tu ne seras point confondu. Ne rougis pas, car tu ne seras pas déshonoré, mais tu oublieras la honte de ta jeunesse, et tu ne te souviendras plus de l'opprobre de ton veuvage. Car ton Créateur est ton époux. L'Éternel des armées est son nom, et ton Rédempteur est le Saint d'Israël. Il se nomme Dieu de toute la terre. On ne me nommera plus délaissée, mais on m'appellera Ephziba, celle que le Seigneur a choisie, celle en qui le Seigneur prend son plaisir, car l'Éternel met son plaisir en moi, et ma terre aura un époux. Car l'Éternel te rappelle comme une femme délaissée et au cœur attristé, comme une épouse de la jeunesse qui a été répudiée, dit ton Dieu. Quelques instants, je t'avais abandonné, mais avec une grande affection, je t'accueillerai. Mais avec un amour éternel, j'aurai compassion de toi, dit ton Rédempteur l'Éternel. Quand les montagnes s'éloigneraient, quand les collines chancelleraient, mon amour ne s'éloignera point de toi, et mon alliance de paix ne chancellera point, dit l'Éternel, qui a compassion de toi. Malheureuse, battue de la tempête, et que nul ne console, voici, je garnirai tes pierres d'antimoine, et je te donnerai des fondements de saphir. Je ferai tes créneaux de rubis, tes portes d'escarboucles, et toute ton enceinte de pierres précieuses. Tous tes fils seront disciples de l'Éternel, et grande sera la prospérité de tes fils. Tu seras affermi par la justice. Bannis l'inquiétude, car tu n'as rien à craindre. Et la frayeur, car elle n'approchera pas de toi. Si l'on forme des complots, cela ne viendra pas de moi. Quiconque se liguera contre toi tombera sous ton pouvoir. Voici, j'ai créé l'ouvrier qui souffle le charbon au feu et qui fabrique une arme par son travail. Mais j'ai créé aussi le destructeur pour la briser. Toute arme forgée contre toi sera sans effet, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel, tel est le salut qui leur viendra de moi, dit l'Éternel. Tu connais ta servante, Seigneur éternel, à cause de ta parole et selon ton cœur, tu as fait toutes ces grandes choses pour les révéler à ta servante. Que tu es donc grand, éternel Dieu, car nul n'est semblable à toi, et il n'y a point d'autre Dieu que toi, d'après tout ce que nous avons entendu de nos oreilles. Est-il sur la terre une seule nation qui soit comme ton peuple, comme Israël, que Dieu est venu racheter pour en former son peuple, pour se faire un nom et pour accomplir en sa faveur, en faveur de ton pays, des miracles et des prodiges, en chassant devant ton peuple que tu as racheté d'Égypte, des nations et leurs dieux.
Tu as affermi ton peuple d'Israël pour qu'il fût ton peuple à toujours. Et toi, Éternel, tu es devenu son Dieu. Maintenant, Éternel Dieu, fais subsister jusque dans l'éternité la parole que tu as prononcée sur ta servante et sur sa maison, et agis selon ta parole. Que ton nom soit à jamais glorifié et que l'on dise: L'Éternel des armées est le Dieu d'Israël, et que la maison de ta servante soit affermie devant toi, car toi-même, Éternel des armées, Dieu d'Israël, tu t'es révélé à ta servante en disant: Je te fonderai une maison. C'est pourquoi ta servante a pris courage pour t'adresser cette prière. Maintenant, Seigneur éternel, tu es Dieu et tes paroles sont vérité, et tu as annoncé cette grâce à ta servante. Veuille donc bénir la maison de ta servante afin qu'elle subsiste à toujours devant toi, car c'est toi, Seigneur éternel, qui as parlé, et par ta bénédiction, la maison de ta servante sera bénie éternellement. Je ferai de toi une grande nation, et je te bénirai. Je rendrai ton nom grand, et tu seras une source de bénédiction, dit l'Éternel. Que mon amour augmente de plus en plus en connaissance et en intelligence pour le discernement des choses les meilleures, afin que je sois pur et irréprochable, rempli du fruit de justice. Jésus-Christ est ma sagesse, Jésus-Christ est ma justice, Jésus-Christ est ma sainteté, Jésus-Christ est ma rédemption, et mon Dieu pourvoit à tous mes besoins selon sa richesse avec gloire en Jésus-Christ. Je fais en tout temps par l'Esprit toutes sortes de prières et de supplications. Je veille à cela avec une entière persévérance, et je prie pour tous les saints. Je ne m'inquiète de rien, mais en toutes choses, je fais connaître mes besoins à Dieu par des prières et des supplications, dans une attitude de reconnaissance. Et la paix de Dieu, qui dépasse tout ce que l'on peut comprendre, gardera mon cœur et mes pensées en Jésus-Christ. J'appelle les choses qui ne sont pas comme si elles étaient. Face à la maladie, j'appelle mon corps guéri. J'appelle mon corps en bonne santé. Je déclare que je peux faire des choses que je ne pouvais pas faire auparavant. Gloire à Dieu. Je ne doute point, par incrédulité, au sujet de la promesse de Dieu, mais je suis fortifié par la foi, donnant gloire à Dieu et ayant la pleine conviction que ce qu'il promet, il peut aussi l'accomplir. Je suis la femme qui a l'œil ouvert, je suis celle qui entend les paroles de Dieu, je suis celle qui connaît les desseins du Très-Haut, celle qui voit la vision du Tout-Puissant, celle qui se prosterne et dont les yeux s'ouvrent. Dieu m'a fait sortir d'Égypte, je suis pour lui comme la vigueur du buffle, je dévore les nations qui s'élèvent contre moi, je brise leurs os et les abats de mes flèches, je ploie les genoux, je me couche comme une lionne. Béni soit quiconque me bénira, et maudit soit quiconque me maudira. Amen, amen, amen.